Dans un village ancien, au pied d'une montagne, existait une source mystérieuse. On disait que quiconque y buvait devenait fort et respecté, mais finissait toujours par être retrouvé noyé au bord de l'eau. Les anciens avaient interdit d'y toucher, mais l'interdit attise toujours la curiosité. Un jour, Tils, le serpent de la forêt, entendit des chasseurs revenant de battues chuchoter entre eux. C'est la source dont on parle, celle qui donne du pouvoir. Le cœur de Tils s'emplit aussitôt de désir. Il se glissa en silence jusqu'à la source et but goulûment, ignorant le revers de la médaille. Il connaissait la légende, mais n'avait jamais su de quelle source il s'agissait. Avant de partir, il entendit une voix mystérieuse. « Si tu t'y baignes, tu en auras encore plus, et nul être ne tiendra devant toi dans le monde. » Aussitôt, ses écailles brillèrent d'un éclat d'or. Son corps grandit et sa voix devint terrifiante. Les animaux accoururent, émerveillés. « Regardez-moi !» s'écria-t-il. « Je suis désormais le plus puissant. Plus rien ne peut m'arrêter. » Il commença à imposer sa loi, obligeant chacun à lui apporter nourriture et hommage. Même le lion, autrefois respecté, fut humilié. La savane entière vivait sous sa terreur. Mais vint le temps d'une grande sécheresse qui frappa le village et la forêt durant des mois. Tous moururent de soif, et le seul point d'eau restant était bien sûr la source interdite. Voyant tous les animaux de la forêt s'y diriger, Tils se souvint de la voix qu'il avait entendue le jour où il avait bu de la source. « Si tu t'y baignes, tu en auras encore plus, et nul être ne tiendra devant toi dans le monde. » Afin d'empêcher les autres d'accéder à la puissance, il se jeta dans la source afin d'augmenter sa propre force et siffla avec mépris. « Personne ne boira de cette eau. Elle est mienne. » Les animaux désespérés l'implorèrent, mais il refusa. Ce qu'il ignorait, c'était la présence d'un génie, prisonnier depuis des siècles. Un démon l'avait enchaîné et il ne pouvait être libéré que par un certain nombre de sacrifices. Pour atteindre ce but, le génie avait maudit la source, donnant pouvoir et force à quiconque y buvait. Mais ce pouvoir éveillait en eux l'avidité, les poussant à se jeter dans l'eau et à devenir eux-mêmes des sacrifices. Til fut le dernier nécessaire. Alors que son corps s'enfonçait dans la source, une voix profonde jaillit comme un grondement souterrain. « Toi qui as bu sans respect, tu as pris de ma force. Tu as donc scellé ta propre perte en revenant vers moi. » L'eau, jusque-là calme comme un étang paisible, devint un tourbillon furieux. Le serpent fut englouti, et le génie, enfin libéré, s'éleva de la source. D'un souffle puissant, il purifia les eaux et fit revenir la pluie. Dès lors, la source redevint claire et bienfaisante, accessible à tous. La soif de pouvoir et l'avidité aveuglent et détruisent celui qui s'y laisse prendre. Chercher à tout posséder sans respecter les limites et la sagesse des anciens conduit toujours à sa propre chute.